¿Qué onda, gente hermosa de YouTube? Traemos otra Pop-Pop Parade. Vamos a hacer el unboxing review. Esta vez es Himiko Toga, del anime de My Hero Academia. Esta villana que le encanta chupar sangre. Ya saben que esa es pues, su habilidad. Con la sangre obtiene como las habilidades de otros personajes. Aquí pues vemos caja muy sencilla, como pues son todas las Pop-Pop Parades. No hay mucho chiste, no hay mucho que ver. Así que vamos a lo importante. Vamos a abrirla. Y vamos a ver qué tal, Esta línea Pop-Pop, de veras que a mí me trae vuelto loco. Unas figuras bastante económicas y de una calidad increíble. Vamos a quitar aquí las cintas. Ya ando tirando esto. Y aquí la tenemos. Vamos a sacar la base y la figura. Aquí tenemos pues la clásica base de Pop-Pop Parade. No tiene pues, nada en especial. Recuerden, el hexagonito esta vez es oscuro. Es como pues negro, transparente. Ya nos habían salido azules, amarillos. Y como un morado. Y aquí tenemos a Himiko Toga. Vean esa cara de loca que tiene. Está súper padre como está así sonrojada. Está súper padre pues su como disfraz. O sea, esto que trae en el cuello, su aparato ese de la sangre que les comento. Vean el pelo, súper bien hecho. El vestido, la falda. Una posición como muy sexy. Vean las piernas, las medias, los zapatos. Y pues vamos a colocar la figurita en su lugar. Y ahí tenemos a Himiko Toga. Como siempre, Pop-Pop Parade no decepciona ni un poquito. Les digo, vean la pose, es súper padre. Pues todos los detalles que trae el uniforme, vean, tiene muchas cosas, muchos tonos. El paliacate, el cinturón, los dientillos esos de la como bufanda. Les digo, la cara así toda de loca, la sonrisa maníaca. Creo que un personaje que gusta bastante de este anime. Está bastante padre. Les digo, no tengo mucho que decir de Pop-Pop Parade. Una excelente marca de Good Smile. Y pues que nos sigan trayendo cosas así de padres. Esta pues acaba de salir al mercado hace no mucho tiempo. Esta figura pues está súper padre. Y pues veremos qué más Pop-Pop Parades hay. Aparte pues ya de las muchísimas que hay, ya llevan pues un rato saliendo. A ver si en una de esas pronto empiezan a salir de One Piece. Estarán muy padres de One Piece. De Kimetsu ya hay algunas. Pues hasta aquí este unboxing review. Y ya saben, los dejo con las tomas chidas, las tomas épicas. Y nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima. Bye. 僕らの上をすれすれに通り過ぎてったあの飛行機を不思議なくらいに覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が